Hello everyone, this is Chang Kosnyak. In today topic, banɛ ruac kɛ kuën thuɔk nath, banɛ ruac kɛ kui̱ rɛy bani kɛnɛ bani yuali kɛ thuɔk nath. Banɛ ruac kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee kɔn Nuer language dee kɔn learn kɛ jɛ kɛ kuëndɛ. Tëë ti cɔal kɛ rɛy bani kɛnɛ bani yuali ɛnɔnɔ. Rɛy bani kɛnɛ bani yuali kɛ kɛn tin kɔn ti la nath la kɛ ma la nyuɔn kɛ, kä go̱r jɛn ɣöö bäkɛ ŋi̱eec kɛ yɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Bäkɛ ŋi̱eec kɛnɛ cäänikiɛn. La cääni ce̱tkɛ example i̱ tin kɔn ɛ dɔ̱ŋ dee raan derɛ thok mɔ derɛ jɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Thia̱kɛ ɛlɔ̱ŋ ɛn wan thi̱n. Gua̱a̱th ɛmɛ mi nhiam ɛ a. Ni mi cɔal i̱ a. A. Mi ca lɛl kɛ rɛw ba cɔl i̱ a. Kä ruaadɛ ni mɔ cɔal i̱ di, cɔal i̱ a. So mi kɔn ni moc kɔn kɛ rɛw dee kɔn dɛk ni dee kɔn ŋa̱c. Mɛ nhiam mɛ cɔal i̱ a, rɛw dɛ ni mɛ cɔal i̱ a. So diɛ jɛ mi ji̱ ram la ka gur gua̱th mi lo̱n dee dɛk ni dee riɛ ŋa̱c. Ni mɛ cɔal i̱ ɣä, ni mɛ cɔal i̱ ɣä. Banɛ i̱ tok. A. Dee word mi cɔal i̱ kal dee riɛ gɔ̱r. Kal. Kak. Kaar. Ti dee riɛ kɛ gɔ̱r kɛ ŋu kɛ a. Nɔ. A. Kal. Kak. Kaar. Nɔ bi cu ŋa̱c bi dɛkdiɛn bi cu ŋa̱c nɔ kɛ duɔ̱ɔ̱p mɔnɔ. Mu kɔn nyɔk kä ba yɔl kɛ mɔnɔ dɔ̱diɛn. Kä ri bakä banɛ ɣä ban jɛ jek. Ɣä. Ɣä ce̱tkɛ läk. Ce̱tkɛ kär. Ce̱tkɛ cär. Ala läk mɔ lotdɛ. Läk ɛ mi ci niɛn kɛ wäär. Kä cɛ te mi ci ben wi̱i̱du mi caari. Alo ci nɛn ci te mi ci tuɔɔk. Cɔal i̱ läk ɛn mɔ. Ala caari ji̱ kɛ ŋiɛn thu. Ala mi ti niɛn. Kär ɛmɛ ci rɛ kɛ rɛc, mi ci rɛc mi ci kɛp. Kä ci cu ŋuɔk, alo kärɛ jɛ kiɛ rɛɛdi jɛ. La bi kulɛ ko̱t kiɛ jɛ cäŋ rɛɛdi ni jɛ bä. Cɔal i̱ kär ni mɔnɛ, dɔ̱ŋ go̱o̱r kɛ wä ji̱ cua̱a̱dɛ bi duɔth ni ri̱ŋdɛ ba cɔl i̱ kär, cɛ rɛc cɛ jɛ kär. Nɛmɛ ɛ cär. Cär ɛmɛ, la mi caari duɔ̱ɔ̱r. Ɛnɔnɔ, jɛn cɔal i̱ cär ɔnɔ. Mi caari duɔ̱ɔ̱r, bi nɛmɛ bi jek, cɔal i̱ cär. Nɛmɛ ɛ cär. Ti kɔn kɛ ɣä. Ɣä ɛmɛ, jɛn ɛ ba, ɛ la ri bakä. Di gɔ̱r kar, di gɔ̱r kanɛ, ce̱tkɛ kanɛ nɛn, di gɔ̱r ŋa̱c. Ŋa̱c ɛmɛ, ɛ mi dɔ̱ŋ lɛ sɛ, dɔ̱ŋ di wä tɔ kanɛ ŋa̱c. Kanɛ ŋa̱c. Bi ɛ ɣä ɛn ɛmɛ. Nɛmɛ kä ruaadɛ bi naŋ ɛ ɣä, mi kɛ rɛw ba cɔl i̱ ɣä. Nɛmɛ kä ruaadɛ bi naŋ ɛ ɣä, mi kɛ rɛw ba cɔl i̱ di, ba cɔl i̱ ɣä. Bi dɛkdiɛn bi cu ŋa̱c inɔnɔ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ. Banɛ nyɔk wä kä mɛn diɛn. Ti kɔn kɛ ɛ, nɛmɛ cɔal i̱ ɛ. Nɛmɛ ɛ, nɛmɛ ɛ. Nɛmɛ ɛ, kɛ ɛ, kɛ ɛ. Dɛkdiɛn bi ŋa̱c inɔnɔ. Ok, mɛ nhiam ɛ. Bi cɔl inɛnɛ ɛ mi kɛ rɛw. Ok. Nɛmɛ bi cɔl i̱ ɛ mi kɛ rɛw. Nɛmɛ bi cɔl i̱ ɛ mi kɛ rɛw. Diɛ jɛ bi jɔwdiɛn bi cu ŋa̱c mɛth inɔnɔ. Mi wä kɔn kä kuënɛ dan dɔ̱ŋ dee ban ŋɛn dee gɔ̱r kɛ jɛ. Ce̱tkɛ mi gɔ̱r i̱ riet. Ɛ. Ce̱tkɛ bɛl. Ce̱tkɛ lɛp. Ce̱tkɛ kɛl. Ce̱tkɛ kɛn. Ɛnɔnɔ. Bi ŋa̱c ɛn ɣöö ɛ ɛmɛ, ala ɛ ɛmɛ kä ruaadɛ, dee gɔ̱r bɛl, dee gɔ̱r lɛp. Ɛnɔ, dee gɔ̱r kɛl, dee gɔ̱r kɛn. Mi wä kɔn wä kɛ ɛ, dee gɔ̱r kɛk, kɛɛl, bɛɛr. Ala kɛk, ala ji̱n mi dɔ̱ŋ ŋa̱c kɛ ji̱ kui̱c wec kiɛ kui̱c ro̱o̱l, ba cɔl i̱ kɛk. Mi tëë mi ci la̱t den bi tekɛ kɛk, ba ciöt ba ja kɛk. Kɛɛl a ti kɛ bɛl ti ko̱o̱t ti ca la̱th maac, ba kulɛ kɛl, cɔal kɛ kɛɛl. Ɛnɔnɔ. Nɛmɛ bɛɛr, bɛɛr, nyam mi bɛɛr, wut mi bɛɛr, ram mi ŋi̱c dony. Mi bi kɔn kɛ ɛ gua̱a̱th mɛni, ti kɔn kɛ tɛɛ, ti kɔn kɛ kɛɛ. Ɛnɔnɔ, a wɛwɛ. Tɛɛ, kɛ kɛɛ, kɛn riet kɔ̱kiɛn gɔ̱a̱rkɛ kɛ ŋu, kɛ ɛ, kiɛ ɛ. Kä thoŋ Nuɛɛri. Banɛ wä kä ri bakä kiɛ bani yual tin kɔ̱kiɛn. Nɛmɛ ɛ o, o, o. Ɛnɔ. La kuëniɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ti̱ti̱ni, nɔm bi kuɛn o, mi kɛ rɛw, ɛnɛnɛ, ba o. Nɛmɛ mi nɔ mi nhiam ɛ o, mi kɛ rɛw ba cɔl i̱ o. Ɛnɔnɔ. Nɛmɛ ɛ o kä ruaadɛ, mi kɛ rɛw ba cɔl di, ba cɔl i̱ o. Bi dɛkdiɛn bi ŋa̱c ɛnɔnɔ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ ɛn ɣöö kɛl kä ruaadɛ ɣöö tëëkɛ riet la gɔ̱a̱rkɛ kä dɔ̱ŋ bi bɛ tekɛ banɛ da̱ŋ rɛw ti cɛɛt ɛnɔnɔ. Mi ɛ o gua̱a̱th ɛmɛ ti kɔn kɛ tom, ram mi ca tom. Kol, mi ca ciöt ca jɛ yieth, ca ciöt ba ciöt ba jɛ kol. Bom, mi dɔ̱ŋ ram mi cia rɔ tim kɛ gua̱a̱th mi bɛɛr bia rɔ bom. Ɛnɔnɔ. Ɛm bi kɔn kä o, bi kɔn ɛ jek tëëkɛ ŋu, o ɛmɛni, bow, kok, no̱o̱ŋ, ɛnɔ. Ɛ o kiɛ o nɛmɛ. Mi bi kɔn kä o kiɛ o, tëëkɛ kow, tëëkɛ jow, tëëkɛ lo̱k. Ɛnɔnɔ, ɛ wee wä. Jiɔ jɛ bow ŋäc yɛn ɛ bow ɛ dɛl. Kok ɛmɛn mi wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱r kɔk kä thuk cɔali kok. No̱o̱ŋ, ɛ mi wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱r wi̱i̱ jɛ ka̱n gua̱a̱rdiɛn bi kul naŋ gua̱a̱rdiɛn cɔali no̱o̱ŋ. Cɛ duɔ̱ɔ̱r wä no̱o̱ŋ. Kow ŋäc kɔn ɛ mi la ɣɔ̱t kɛ mɛn. Jow ŋäc kɔn ɛ ram mi di̱i̱t mi leny nak kɛ bɛr kiɛ mi ci kɛk dee wä ɛ jow. Lo̱k, nɔ, mi ci raan ci pen ɣöö dɔ̱ŋ dee ri ka̱m duɔ̱ɔ̱r kiɛ dee yɛr ɣöö nhɔk cɔali lo̱k. Banɛ wä kä ba yɔlkɛ kiɛ banɛ tin kɔ̱kiɛn. Nɛmɛ ɛ ä, nɛmɛ ɛ ë, nɛmɛ ɛ ä. Ɛnɔ. Kä ti ti, ti kɛn kɛ cɛɛni bä ti dee kɔn kɛ ka̱n kä kɛ. Kä cɛɛni banɛ ka̱n kä kɛ gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ, dee cɔl i̱ ɛ. Ë, dee cɔl i̱ ë. Ä ɛmɛni, dee cɔl i̱ ä. Mi ci kɛn kula rɛw. Diɛ jɛ cia puɔ̱ny cia jɛ jɛ kɛ tämɛ. Nɛmɛ ɛ ä, cɛ rɛ kɛ ä. Okay, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ dee yɛ ka̱n kɛ jɛ, kɛ dee yɛ lat kɛ jɛ. Okay. Banɛ wä kä tukdɛ. Ä gua̱a̱th ɛmɛ, tëëkɛ key, tëëkɛ kek, tëëkɛ ber, ɛnɔnɔ a wee wä. Mi bi kɔn kä ë, tëëkɛ ker, la ker ɛmɔ, la mi keri. Okay, mi keri. Keri, keri, keri dee kɔn gɔ̱r nɔnɔ kɛ thok Nuɛrɛ, but gua̱a̱th ɛmɛ ker, mi ker kɛ ji̱. Okay. But mi ɛ ker, ci ker la piɛthkɛ, ba cɔl i̱ ker, ë, ë, ti kɔn kɛ lek, ti kɔn kɛ, ti ŋuan kɔ̱kiɛn dee kɔn kɛ nyɔk bä kɛ mi lat kɔn kɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ ɛ ä, ce̱tkɛ cɛt, ala cɛt, ä, ala cɛt, ala mi cɛ rɛ kɛ example bä kɛ thok naath. Ca banɛ ŋuan ca gɔ̱r kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ, kɛ kɛn cɛt kɛn kɛnɛ ä ɛn ɛmɛnɛ. Ɛn ä ɛmɛnɛ. Canɛ wä gua̱a̱th ɛmɛ. Ti kɔn kɛ ɔ. Ɔ mɛ, dee cɔl i̱ ɔ kɛ rɛw, nɛmɛ ɔ. Ɛ gua̱a̱th ɛmɛ, dee rɛ cɔl i̱ di, dee rɛ cɔl i̱ ɔ. Mi kɛ rɛw. Ɛnɔnɔ. Ti kɛn kɛ dɛɛ kɛn ti ti. Mi nhiam ɔ, ti kɔn kɛ kɔn, ti kɔn kɛ kɔrɛ, ti kɔn kɛ kɔdɛ. Kɔdɛ nɛmɛ diɛw jɛ ni ŋuan dɔ̱ŋ dee tha̱a̱ŋ nath kui̱c. Kɔdɛ, mi ca gat jiök ɛn ɣöö to math nɔmɔ kiɛ rueth cak. Ti jiök a kɔt buny. Kɔt buny. Dɔ̱ŋ dee gatdä kɔt buny. Tha̱a̱ŋ gua̱th la ja̱ mal a lɛl mɛn ɛlɔ̱ŋ gua̱th dan ŋäc kɛn ɣɔ̱k ba gat jiök ɛ a kɔdɛ, a kɔt buny. Mi bi kɔn kä ɣɔ̱k gua̱th ɛmɛ ti kɔn kɛ kɔc, ti kɔn kɛ ɣɔ̱ɔ̱n, ti kɔn kɛ lɔk. A dee kɔn tekɛ ɣɔ̱k bä, ɣɔ̱k, ɛnɔ, a wee wee. So ti ti, dee kɛn raan, dee kɛ raan ŋi̱eec. Mi rɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɛ ti kɔn kɛ mi cɔal kɛ i̱. Mi kɛ rɛw dee lɛl i̱. Ti kɔn kɛ i̱, mi kɛ diɔ̱k dee ra i̱. Sorry, mi kɛ rɛw bä dee ra i̱ ko ti kɛn kɛ dee. Nɛmɛ i̱ kɛ i̱, i̱ kɛ i̱, you know. Kɛ i̱ ti kɔn kɛ pin, mi pin i̱ duɔ̱ɔ̱r kɛ mac cɔal i̱ pin. Ti kɔn kɛ kir, kir ɛ yiër, kir. Ti kɔn kɛ rip, rip, cɛ rɛ kɛ cam ciec mi bɛɛr, ɛnɔnɔ cɔal i̱ rip, mi la lath kɛ thok ŋa̱t, cɛ rɛ kɛ mi cɔal i̱ ker, la lath kɛ thok ŋa̱t, thok ran, tha̱a̱ŋ gua̱n la rip mi bä, la ja lath kɛ kä mac, mi mac mi cɛ dee lik, ce̱tkɛ bä tuut, bä cuɔrɛ, mi cɛ dee lik ba jɛ la̱t jɛ mi ba dɔw ba jɛ kulɛ riɔ̱k kɛ jɛ ji̱dɛ, ba dɔw kulɛ nyɔk yuat cɔal i̱ rip ɛn mɔ. Ti kɔn kɛ bith, ti ti ɛ i̱, mi kɔn kɛ i̱, ti kɔn kɛ tik, tik, la tikä, tikä la mi ci cieŋ mi ca, mi ci pua̱r cɛ waŋdɛ wä kum ba cɔl i̱ tik cɛ piny tik. Ti kɔn kɛ pi̱w, ti kɔn kɛ bi̱i̱m, ala bi̱i̱m ɛmɛ cɛ rɛ mi bi̱i̱m mi ca ran wä bi̱i̱m, lo dɔ̱ŋ go̱r kɛ moc kɛ ji̱ riɛk bi ram mɔ bɛ ji̱ wä bi̱i̱m, cɔal i̱ bi̱i̱m. Ti kɔn kɛ circir, Circir ɛ kɔmdan mi ala rɔɔda mi la jäl kɛ piny nɛnɛ circir. Cuali circir. Dee nɔm dee ŋa̱c. Vowel kɛ mɛn jɔak ɛ wu. Wu dee kɔn cɔl kä rɛw wu. Wu kä kɛl kä ruaadɛ cuali wu mi kɛ rɛw ba cɔl wu. Okay. Ɛ go̱r kɔn banɛ dee gɛn banɛ jɛ ŋa̱c ba. Wu kɛnɛ wu. Nɔ bi jɔw din bi ŋa̱c. Nɛmɛ pul, buth, luk, bum. La bum kiɛ mi bum bum kiɛ mi bum raan. Luk ɛmɛ mi luk raan. Buth ce̱tkɛ duel mi lathkɛ mun thi̱n. Pul gua̱th mi ca tɛt inɔnɔ. So ti̱ti̱ dee ka kɛn bani kɔn tin dee kɔn a ŋa̱c ala bani yuali kɛnɛ rɛy bani. Ɣöö dɔ̱ŋ dee raan dee rɔɔdɔ ŋi̱i̱c kɛ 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 ɣöö dee thok mɛ dee yɛ ŋa̱c. Nɔnɔ. Ɛni ɛ jɛn naan ɛ go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛɛl cu jɛ pär wi̱c ɛn ɣöö ji̱n bi nyuak nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee thok mɛ derɛ gɔaa ben ɣöö dee jɛ ŋa̱c ɛ nɛy tin kɔn i̱ la Nuɛɛri. Ti̱ti̱ kɛ rɛy bani ɛni bia tekɛ mal ban nyuak jɛ mudɔ̱diɛn. Bye bye.